cuaca cerah, mancing enak namanya nih. Nah, kebetulan dari pancing. Ah, bener. Buset, ada yang mancing di tempat gua. Orang bilang dulu, buset, pengen terus kali ya. Lalu mancing di tempat gua, orang bilang-bilang gua dulu. Lah, setelah gua. Lalu mancing di lahan gua loh. Ah, gua cepat tuh bukan bilang dulu. Ah, ngapain? Lu ngapa sih? Lalu dibilangin. Ah. Lalu pancingan gua ditendang. Lah panilan gua, lu udah terima. Nih. Banget tuh. Yang lapar belum. Action. Mau tawa lu. Action.